6 faktor menyebabkan indukan burung kenari macet bertelur. 1. Tidak mendapatkan pakan dan nutrisi yang mencukupi. 2. Indukan mengalami stres karena sering ditangkap baik dengan tangan atau alat. 3. Burung indukan dipaksa produksi secara terus-menerus tanpa diberi waktu istirahat. 4. Kegagalan perkawinan karena bulu di sekitar kloaka pejantan terlalu lebat dan kuku cakar kepanjangan. 5. Yang perlu diwaspadai yaitu indukan burung kenari sudah terlalu tua. 6. Salah satu atau kedua indukan terserang penyakit. Itulah beberapa penjelasan singkat terkait cara mudah mengatasi indukan burung kenari macet bertelur yang bisa saya tulis dan bagikan kepada kalian semua para kicau mania. Semoga bermanfaat. Semoga menambah wawasan bersama. Terima kasih telah menonton.